kơ abih bang ană ƀôn sang, ƀing met wa, khua mơtuan, ƀing ayŏng adơi plơi pla. Anai yơh jing mơ̆ng klăm rơma anai, laih kâo kiăng hưn dah ƀiă, kiăng rơ̆k laih, laih mơ̆ng ană plơi pla, laih ƀôn mơta dŏ anih, laih tŭ juă ngă sat, wơ̆t kơ mơi dŏ anih tơnap tap, hơkĕ mơ̆n, hơ̆k sĕ mơ̆n. Anai jing klăm anai, laih kiăng kơ ră ruai ƀiă, tơlơi hơdip, laih ană ƀôn sang, laih tơlơi hơdip kơ ƀing dŏ anih tơnap anai. Anai, ơ ayŏng adơi met wa. Anai jing klăm anai kâo kiăng kơ tơlơi ră ruai hăng tơlơi hơdip ta. Anai jing ră anai ta ƀuh laih tơlơi bruă kơnuk, laih ƀing cộng sản, laih ñu ngă djŏp mơneč, ñu ngă djŏp mơta, laih ñu tui hrơi čang djai, laih djŏp hrơi djŏp mơ̆ng. Anai tơdah ƀing ih lăng mơ̆ng mạng xã hội ƀing ih thâo yơh. Anai ñu hrup ñu čih hrơi ñu laĭ ƀing lũ phản động. Tơdah ta lăng kơñen, hlơi lũ phản động? Ta nao sua anih ñu hă? Ƀôdah ñu rai sua anih ta? Samơ̆ sĭt ñu laĭ ană tơdăm ñu, ană Jrai ñu djai, yua hơget? Yua kơ lŏn čar, yua kơ lŏn tơnah. Anai yơh, ăt bơni, laih hiư̆m pă lĕ, yua dah hiư̆m pă laih Jrai Yuan ñu djơ̆ hrŏm mơ̆n. Anai ñu laĭ hrup hăng anai, kâo ƀuh glaĭ mơ̆ng hlâo adih, mơ̆ng kơ kâo đaŏ laih truh ră anai. Hiư̆m pă ñu tui kiăng pơdjai kơ ană Jrai ƀing ta. Ih lăng yơh, ơ ƀing ngă cán bộ, ngă khua, nao mơ̆ng xã, mơ̆ng huyện, mơ̆ng tỉnh, djŏp laih nao ngành. Anai, samơ̆ ƀing ih lĕ, laih Yuan hiam, Yuan klă, ăt djơ̆ mơ̆n. Samơ̆ ƀing ih ƀu thâo ôh, Yuan djai kơ ih mơ̆ng lăm. Anai, hrup hăng kâo čih laĭ, đa win wơ̆, đa čô gai, đa djai tơ̆ng pit, laih anŭn djŏp bruă, laih ƀing ayŏng adơi ta thâo sĭt. Samơ̆ yua kơ ayŏng adơi ta lăm anai. Anai, hrup ră anai, laih ñu čih hrơi ñu laĭ kơ Y Duen, laih hrup mơnă kơ hă Y Duen Ƀuôn Dap anai. Yua kơ ñu dưi mă bruă đĭ kyar, yua kơ ñu dưi djru brơi kơ ană plơi pla ta. Laih ñu laĭ mơnuih phản động. Ñu laĭ mơnuih phun đưm. Laih čang kơ ƀu lật đổ chính quyền ñu. Hiư̆m arăng anăn lật đổ? Anai hrup hăng anŭn, ta nao dŏ sang ñu, ta nao dŏ lŏn tơnah ñu. Ñu tô mă. Mơ̆ tô hrup anŭn, kâo nao dŏ sang ñu. Laih hua adai ñu kâo git gai. Laih sang anŏ ñu kâo git gai. Ñu tô mă. Ƀă ai ñu, ñu ƀu tô. Yua kơ Jrai ta ƀu thâo pô. Jrai ta ƀu thâo lu ôh, mơ̆ tô ha grê kăn sĭn, laih ha ƀơ̆t braih, laih ha čai alăk, laih jing hiam yơh. Yua amĭ, yua ama, yua met, yua wa. Laih hiam čăk măk. Anŭn yơh yua hơget kâo dưi laĭ anŭn. Yua kâo ƀuh djŏp črăn ñu ngă. Anŭn yơh ñu laĭ thŭn 2013, laih đến thŭn 2018, laih ñu năm kâo pioh mơ̆ng đa lĕ pơ sang. Yua hơget ñu laĭ? Ta pioh mơ̆ng đĭ ñu laĭ cầu nguyện trái phép. Ƀuh hă? Samơ̆ anŭn mơ̆ng nhà nước ñu, ñu laĭ tui anai. Laih tự do ngôn luận, tự do báo chí, tự do tôn giáo. Samơ̆ tự do ở đâu? Quyền con người ở đâu? Yơh, brơi ƀing ta thâo hluh. Bruă hơget ta ngă, laih ta kiaŏ tui hăng ñu rĕč, laih ñu brơi ta ngă. Tơdah ta ƀu kiaŏ tui ôh bruă ñu ngă, laih ñu ƀu brơi ta ngă ôh. Anŭn yơh tơ. Anŭn yơh, hrup ñu laĭ anŭn, anŭn Siu Rao anai jing ñu laĭ cứng đầu nhất trong làng Tơpê, tui ñu laĭ tui anŭn. Yua kơ ta kiăng, yua kơ ta khăp kơ bruă. Sa, mrô sa, tơlơi đaŏ, laih mrô dua, kơ ană čư̆ čhiăng kơ ƀing ta. Yua hơget ñu ƀu tô ôh laih tơlơi đaŏ anŭn. Anŭn yơh jing hrup kơ pŭp anŏ trưởng công an huyện Chư Pưh. Ñu lĕ kơ lĕ. Yua hơget gih pơtô? Kâo lĕ, ñu lĕ, kâo lĕ sa đôč gih pơtô. Ñu lĕ anŭn hơget, arăng lĕ anŭn. Kâo lĕ ih anăm hil hŏ, kâo lĕ. Anŭn jing, kâo lĕ, ha sa đôč gih pơtô, anŭn hơget gih pơtô. Sa mrô đôč gih pơkiăng. Kiăng lăm lĕ anŭn. Anŭn yơh jing lăm lĕ anŭn tơlơi arăng pia tơlơi hơdip kơ ană Jrai ta. Laih ta ngă abih quyền con người, quyền công dân. Mơ̆ng lŏn čar ta ngă abih. Arăng iâu anŭn di sản vô giá. Phong tục tập quán ană Jrai ta. Ñu ngă, ñu ngă mơ̆n, ñu brơi ngă mơ̆n, samơ̆ ñu laih pô git gai huy động brơi ta ngă. Hlơi đôč lĕ lĕ, ƀing ta hă ñu hă lĕ. Ñu dah brơi kơ arăng, kiăng arăng lĕ ñu thâo khăp kơ ană Jrai, thâo khăp kơ ană ƀôn sang, thâo lăng ba. Ñu lăng ba, ƀu lăng ba. Ñu lăng ba biă. Hrup hơnă ñu iâu kơ mơ̆ tui. Ñu taih ñu lĕ giáo dục đôč. Ană Jrai ta. Đa tơl yơh. Yuan Ơi Adai brơi kơ jing kruh pơ anai, jing hiư̆m pă, laih kiăng pơdah, laih tơlơi Yuan ngă hiư̆m pă. Anŭn yơh ayŏng adơi, mơ̆ng klăm anai, laih mơ̆ng klăm rơma, kâo kiăng kơñăm anŭn bruă Yuan rin ñu ngă. Rĭm čô, laih ƀing hlơi, ñu čơt anŭn sang war sang ană laih, ñu thâo lui kơ bruă anŭn. Hiư̆m pă laih tơlơi tŏ tơlơi kơnăp. Hiư̆m pă lĕ tơlơi rơnŭk rơnua. Tơlơi đaŏ ñu lĕ ñu brơi, ñu lĕ anŭn theo hoặc không theo. Theo hoặc không theo nhưng, cái từ nhưng là ñu rai. Anŏ brơi, ñu iâu là nhà nước công nhận cho phép mới được làm. Còn nhà nước không công nhận, không cho phép là không bao giờ được làm. Ñu lĕ, ở nước ngoài chúng tôi không biết, ñu lĕ. Ở nước ngoài có cho anh có được tự do, có được làm này làm kia, nhưng đối với người Việt Nam không bao giờ cho. Đó. Mơ̆ mă, ñu lĕ. Anŭn yơh jing tơlơi hơdip ta kơ ană ƀôn sang ta, tơlơi tơnap laih nanao, nanao, nanao. Samơ̆ brơi bĕ, anŭn jing kâo rơkâo kơ abih bang ƀing ayŏng adơi ƀing ta, mă bruă sa pran jua bĕ. Anŭn yơh, lăng glaĭ bĕ kơ ană ƀôn sang ta. Tơdah ƀing ta thâo, mrô sa, mrô dua dơ̆ng, rơngot kơ ană Jrai ƀing ta dơ̆ng hiư̆m pă. Hrup ta pơjơ̆ kơ anai ta, ta phŏng nao arăng kơ ñu, ñu hiam mơ̆n yang kơ. Anŭn yơh jing hrup hơnă ƀuh plah wah ƀing ayŏng adơi ta anai. Ñu rơngot mơai. Anŭn yơh jing Yuan ñu ƀuh rai, ƀing đảng cộng sản ƀuh rai. Ñu klao hơ̆k mơak mơai, ñu lĕ ƀuh Jrai pơđŏ đa anai rai. Mấy thằng đó không được làm cái tích sự gì đâu, ñu lĕ ta. Ñu brơi ƀing ta gir bĕ, pơ̆ng bĕ. Brơi ta djă kơjăp bĕ. Hiư̆m tơlơi, hiư̆m pă bruă ñu ngă. Anŭn yơh anŏ tha, kâo hmư̆ tơlơi tha khan đĭ ñu lĕ. Đống từ đống, bê tông, bê tông yă hmar bê čuar yă nang. Yua hơget ñu lĕ anŭn bê tông yă hmar. Pơ bê čuar yă nang. Hiư̆m pă. Ƀing ta thâo hluh mă. Ta phân tích lăng. Anŏ čuar anŭn hơget. Čuar dơ̆ng yă nang. Pơ anŏ tông anŭn yă hmar. Đống từ đống, đống từ đống. Yua ping klông pông klôč. Kâo ngă abih, ao tŏh abih, păn tŏh abih, arăng khan. Kơ ƀing ayŏng adơi ta mơ̆. Ƀing tha tha đĭ mơ̆ thâo. Ƀing čơđai hơnai mơ̆ yua hăn mơ̆ thâo. Anŭn yơh jing čuar anŭn lĕ. Ta thâo anŭn čuar, čuar ñu djai nuih. Tông lĕ, hrup hăng glan ta tơpă. Gơbat mă tơ. Ƀu hmâo, ƀu hmâo nao grê, ƀu hmâo kơ kô, ƀu hmâo kơ kĕt ôh. Anŭn yơh čang kơ ta thâo hluh, anai bê čuar ta yă nang, bê tông ta yă hmar. Hrup anai akă mơ̆n. Bruă mơnuă ta, arăng brơi anai, hiư̆m pă, laih kiăng pơklaih ta, brơi ƀing ta, laih thâo klaih ta pô. Tơdah ta ƀu thâo klaih, hiư̆m pă, laih ta mĭn glaĭ pran jua ta, kĕ mĭn ưn tai. Anăm brơi ôh ta djai mơ̆ng kơ ngăn cộng sản. Tui ta ƀă tah, tui ta djai, djai mơ̆ng plơi klô. Anŭn yơh.